Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, cibai kan lo buk. Kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn tha in rak pe cio dingin zaangfah kan lo dil. Tuini ahcun mipi ralkap pawl in ziang ruangah Depayin khuapi an suahsan timi thu kan ngaitlang ding. Depayin khuapi cu Sagaing ramṭhen dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an la thei ih, nazi 24 hlanah khuapi an suahsan sal. August ni 18 zinglam ah Sagaing ramṭhen Shwebo pengpi ih um Depayin khuapi cu mipi ralkap in an la ngah zo, nemhngetnak zuk pawl khal hmuh ding tampi a um. Ralhrang pawl in sun ah helicopter pathum in nasa zetin an kap ih, ralhrang dang khal an ret bet ruangah khuapi an long thei sal. Sagaing ramṭhen ih Kawlin le Depayin khuapi cu mipi ralkap in an la thei nain ziang ruangah an kilhim thei lo. Khuapi lak hnakin khuapi kilhim hi thil harsa sawn a si. Depayin khuapi laknak ah Shwebo pengpi People's Defence Forces, Depayin peng ih PDF, Putilin peng ih PDF, 96 Soldiers PDF le mipi ralkap hriamkai ṭangrual pawl an tel. Pawlkom zate thazaang suahmi in Depayin khuapi lak a si. Sagaing ramṭhen thlanglam ih khuapi lak hmaisa bikmi a si, tiah 96 Soldiers PDF dintu Ko Zia Lwin in August ni 18 zinglam ah a sim. Ralhrang pawl ih control mi khuapi lak a si hnuah tlunlam ihsin vanzam in an run kap ciamco ṭheumi hi khuapi latu pawl hrangah khuapi kilhimnak ih harsatnak petu pakhat a si. Depayin khuapi sungah peng zatlang uknak, palik zung, tlawnginn telin ralhrang pawl ih bukhuarnak cu August 15 ihsin mipi ralkap PDF pawl in an kap. Do-awknak a thawk ni ihsin ni linak ah khuapi cu an la suak thei ih, ralhrang pawl cun cawl loin tlunlam ihsin nasa zetin an kap ve. Ralhrang pawl cun Y-12 vanzam in bom 60 hnak ih mal lo an thlak. Mi-35 helicopter khal voi ziangmawzat a zam. August 18 tiang cawl loin vanzam thawn in kap. Khuapi kilhim thawn pehpar cun do-awk rero lai ih tlunlam ihsin an run kapmi ahcun harsatnak a um lo. Asinain khuapi control cu thil harsa zet a si, tiah Depayin PDF pakhat in a sim. Depayin khuapi cu PDF pawl in August 18 zingah an la thei nain ralhrang pawl khal in Depayin cu control thei sal dingin August 18 ni lala ah vanzam in nasa zetin an kap hlei ah ralhrang thazaang tam zet an ret bet. Mandalay Palace lam ihsin ralhrang thazaang an kuatmi a si thu ralhrang thuthang hrampi pakhat cun a sim. 96 Soldiers PDF Ko Zia Lwin cun khuapi sung ih ralhrang pawl cu kan dawi suak sal thei ding nain khuapi control le kilhim thei a ṭul. Khuapi kilhim thei dingin ralthuam tampi a ṭul. Vanzam kahtlaknak khal neih ṭul zetmi a si, tiah a sim. Khuapi lak operation tuah tikah mipi pawl khal in nasa zetin an tuar ruangah khuapi lak thei rualrual in ṭha tein kilhim thei dingin strategy ṭha zet neih a ṭul, tiah dothlengnak tuahtu thapetu hrekkhat in an sim. Dothlengnak tuahtu pawl cu khuapi lak an thawk ihsin ruahsur lak khalah uniform pakhatte thawn ral an do rero ih ei le in khal an harsa zet. Khuapi an lak thluh hnuah vanzam in cawl loin an kah ruangah dothlengnak tuahtu pawl dung an sip sal, tiah tualsungmi pawl cun an sim. Asinain khuapi an lak thei ruangah dothlengnak tuahtu pawl cu Depayin khuasung pawl in lungawi sopar tein an rak hmuak ti social media ah video file thawn hmuh ding a um. August 15 ih Depayin khuapi an lak operation an thawk ih August 18 tiang kah awknak ah ralthuam thawn ralhrang pawl an pe aw. Vanzam in ralthuam an thlakmi pawl 40 MM le ralthuam dangdang cerek ziangmawzat an laksak. Thantar var tar ih ralthuam thawn ralhrang pe awmi 123, Pyusawṭhi pahnih, non CDM hnaṭuan 41 le an sungkua pawl 80 khal an kai, tiah thei a si. Kai ngahmi lakah hriamtuarmi pathum an um. Ralkaihmi an si ruangah Geneva Convention vekin kan fehpi ding. Anmah cun Geneva Convention le Convention lo ti vek khal an nei lo nain kannih cun kan fehpi ding, tiah Depayin Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. Kah awknak ah ralhrang lam mi 11 ruak hmuh a si ih an zatein a thimi hi mi 20 hrawng an si ding. A thimi lakah buci pakhat a tel. Mipi ralkap lam ihsin mi pathum kah awknak ah an thi, tiah kah awknak hmun ih um pawl in an sim. Depayin kah awknak ruangah Depayin telin Ye-U lamzin tluan, khuapi kiang, Yuate, Mete, Yintwe, Wapa, Hmanta, Leiyak kong telin ral an tlan. August 18 ih vanzam in an kap ciamco ihsin raltlan an um bet ih khua 20 hnak ih tam an tlan. Khuasung hrekkhat pawl cun raltlan pawl cu ti le rawl an va pe. Raltlan mi 20,000 hnak ih tam in emergency in ei in pawl an ṭul, tiah thei a si. Ralram ih thu an theihmi vek a si le vanzam in ralhrang an ret betmi le kah awknak ih sakhan suahsan ralhrang pawl cu an kom aw sal ih mi 100 hrawng an um lai. Cuih ralhrang pawl cu Depayin khuapi ih Mya Teindan phungki tlawng, Kongta U phungki tlawng le Pobayong phungki tlawng pawl ah ṭamhmun an khuar ih a kiangkap khua pawl khal ralthuam tum in an kap ṭheu tiah thei a si. Ralhrang pawl hi Depayin control sal thei dingin an zuam rero ih reipi cu an um thei lo ding. Dung kan sipnak san khal ralrel dan phunkhat a si. An ralthuam tampi kan laksak ih a kah sal dan ding khal kan ralring cia thluh zo. Hmun thupi deuh pawl thianfainak an tuah ruangah a hlan vekin reipi ṭanhmun an khuar a zum um lo tiah dothlengnak tuahtu pawl cun an hmuh dan an sim. Depayin cu dothlengnak thawk ihsin an mai tuahmi meithal thawn ral an rak do ih mi 21 an nunnak a liam. Inn 6000 hnak ih tam vutcam ah a cang zo ih dungsip loin ralhrang pawl an kap vivo ding. Khatlam ah ralrel dan ṭha zet nei lo cun khuapi lak ti vek do awknak operation tuah lo sehla a ṭha titu khal an um. Ko Zeya Lwin cun ralkap ralrel dan ṭha zet thawn ralhrang pawl ih ṭih le thinphang thluh dingin hi vek khuapi lak operation kan fehpinak a si. Ralthuam daih aw lo ruangih khuapi la suak thei lo timi ruahnak le lungput tanta in kan ruat a ṭul zo. Dothlengnak kan tuah vekin ralhrang pawl ih khuapi le khuate, zung le an camp pawl kan lak thluh a ṭul tiah a sim. Khuapi sungih ralhrang sakhan lak, khuapi lak operation hi a menmen lo. Khuate ih ralhrang sakhan fate si maw, an duty nak men sakhan lak thawn a bang aw lo. Khuapi sungah cun ralhrang hmunpi le khuate lam ih duty umnak pawl thupeknak a si ih ralthuam phunphun khal an ret. Hmunpi pakhat a si vekin ralthuam le ralhrang thazaang ziangmawzat a mawitawk umnak a si. Olsamte ih lak theih menmen a si lo. Ziangkim hi fimvar tein ralrel dan tuah ih nasa zetin timlam awk a ṭul. Ralhrang hmunpi um a si vekin operation a um tikah ralhrang pawl in vanzam an hmang tengteng ding ti theih cia a si. Operation ih a thlun dingmi tiangin ruat cia ṭhepṭhep a ṭul. Vanzam in bom an thlak tikah a kiangkap khua pawl khal ruat tel an ṭul ih ralhrang pawl in bom an thlak bet ciamco thei. Operation tuahnak hmun lawng si loin a kiangkap hla tuk lo pawl tiangin ei in, harhdamnak lam, zirnak lam, cakkhai ṭulmi, nunphung, harsatnak a phunphun an tong theimi a si. Khuapi lak operation kan tuah tikah kan ngah lammi maw kan sunralmi tam deuh ding timi cuaithlai thiam khal a ṭul tukmi a si. Khuapi lak men hi uanawknak ah a tlak lo ih sunralnak ziangtiang a thleng thei timi ruat fekfek a ṭul. Khuapi pakhat kan la ding ih do awknak ih siatsuahmi tualsung le a kiangkap hngawng tuartu pawl ih ṭulsammi ziangkim hi ziangtin kan tuah ding? Anmahte taltal in kan talter men ding maw? Cuih mawhphurhnak cu dothlengnak tuahtu pawl ih ṭuanvo a si. Ralhrang um lonak khuapi le peng si cu a ṭha tukmi miangmo a si. Asinain kan khuapi le peng ah kan mipi um nawn loin khua le ram a car thluh. Mipi nei nawn lo kan si ahcun dothlengnak tuahtu pawl hrang khalah thil olsam lo zet a si. Khuapi lak hnakin a kilhim le a ṭulmi tuah ṭhat cu thil harsa bikmi a si. Cutin ti ruangah mipi in khuapi lak cu kan ṭih tuk dingmi a si cuang lo. Sumdawnnak le phurlut suak a um nawn lo ih nunphung a danglam thluh a si khalle dinhmun sia thei bik tiang khal ruat ih nuntuk khuasaknak rak ruat thiam cia lawk a thupi zet. Ziangkim hi a hlankhan ihsin timtuah cia a ṭul. Lo thei lo ih thil a cang vivo a si hmanah mawhthluk ding ngaingai cu Min Aung Hlaing le a dungthluntu pawl an si. Dothlengnak tuah caan ah mipi le mipi ralkap karlak ah mipi lungsia thei ding zawng ih mi tawtawk hmang kan si lo a thupi zet. Tu dinhmun ahcun khui hmun khal hi ralram a si. Zohman kan him lo ih kan inn le lo, kan hlawn thil pawl khal a him lo. Cuvek karlak ih nung fangfang kan si ruangah a tak ih dothlengnak tuah hriamkai pawl hi kan ti thei tawk ih kan telpi ve a ṭul. Khuapi lak timi in kentelmi tampi a nei. Khuapi kan la thei a si ahcun a kilhim khal kan ṭuanvo. A kilhim lawng a si lo. A pehparmi tualsungmi nunphung tuah ṭhat le mipi nuntuk khuasaknak tuah ṭhatsak ding cu dothlengnak tuahtu pawl liangpar ih ṭhum aw a si. A cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Nidang khalah rak ngai in tha in pe cio dingin kan lo sawm.